Paima jo satongkin jo, sada pamintaan ma annon hita, tamu hita sian punguan ni Sallaga, baru dulu ma annon hita, tamu hita hamu parjolo ate angka bapa. Abang niba. Ama Jamauli. Iya. Ya, dison abang ro do hami sian sapunguanta. I ma Siallagan, punguan Siallagan boru bere na dohot sekitarna. Jadi songon hami na dohot do marlas ni roha. Siala parsaut ni borunta, parsohot ni borunta di bagasan sadari on. Siala ni rap martangiang tu Amanta Debata asa anggiat tutu angka hata parsinta na nilomohon rohanta, tarlumobi na nilomohon ni sinta-sinta ni angka borunta dohot helanta, sai pasaut Debata ma saluhutna. Siala ni mauliate parjolo dipasahat hami tu abang na dohot hami turut berbahagia, diundang abang hami, i ma apala na sohot borunta di bagasan sadari on. Jadi mauliate ma di halak abang dohot angkang. Songon i di hamu na dua. Hami atas nama punguan ni Siallagan boru na adong di Hutauruk sekitarna meliputi Sihaporas. Turut berbahagia di marsiala naung manjalo sakramen pardongansarupeon hamuna di bagasan sadari on. Jadi pangidoan nami tu hamu na dua. Mungkin ra adong na mandokkon, molo hita lahir tu portibi on, kehendak orang tua kita. Molo hita marhasohotan, kehendakta sandiri. Molo hita marujung ngolu, kehendak Tuhan. Na tolu on molo boi nian holan sahali ma marlaku. Lahir sekali, perkawinan sekali, meninggal sekali. I harapan nami, pos roha nami. So tung mardua di ari sogot, harapan nami rap martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat dipasahat Debata, boi nian mardusi roha hamu sampe tu na saur matua. I ma harapan nami orang tua. Molo boi diwujudhon hamu i, ua satu kebanggaan besar di hami punguan Siallagan boru bere. I ma goarna halak Kristen. Halak Kristen na huboto, i ma na takut akan Tuhan. Boi ma hamu nian jadi keluarga Nazaret, keluarga sakinah, keluarga na betul-betul punya iman. I ma harapan nami. Jadi, molo mulak hamu tu Sihaporas, sali-sali, adong do punguanta disi, punguan Siallagan boru bere. Molo masihol hamu tu punguan i, manang ingin hamu mananda punguan i, las roha nami, las rohanta, mungkin adong diadokkon ulang tahun sahali sataon. Jadi angka pangaranto pe dohot angka hela dohot boru na laho pangarantoan, molo masihol mamereng punguan i, boi do tong marsianingan roha hita mangkatai, jala pos roha nami, porlu do tong di hami angka saran dohot kritik, songon dia padengganhon palumehon punguan i asa punguan na denggan. Jadi, holan hata mauliate ma na boi tardok nami tu hita saluhutna, tarlumobi tu hamu na dua. Ate pos roha nami ate. Molo harapan nami ingkon kabulhononmuna do ate. Tung pe pendek saotik pe pesan nami, pos roha nami. Holan i pe pasahat hamu, dipasaut hamu di angka las ni roha nami, nga las roha nami, hurasa hamu pe las ma rohamu. Mauliate ma di Tuhan. Molo adong tambahanta. Molo sian hami, sian punguan Siallagan manggohi nama hata angka pasu-pasu nama hami ate, lae dohot boru ate. Dohonon nami ma songon na matua. Di ginjang ma inna arirang, di toru pangomgoman. Dagingmuna na so jadi sirang, tondimuna tongtong. Ima tutu. Asa dohonon nami songon na matua. Habang ma darapati marliot-liot kota, sai tubu ma anakmuna na jadi bupati, borumuna na jadi wali kota. Ima tutu. Bang, bang. Jala dison, adong do songon ulos tanggo rambu sian punguan ni Siallagan. Molo tung songon on pe nuaeng na boi pasahat sian punguan i, las ma rohamuna, mangulosi daging ma on, mangulosi tondi, las ma rohamuna da, ito da, da, da. Bang, bang, gondang. Gabe, bang, gabe. Sohe.